Kareta off-road hamutuk 38 partisipa iha kompetisaun off-road 2022 iha Soe TTS durante loron tolu. Kareta off-roader hamutuk 38 partisipa iha kompetisaun off-road iha Soe TTS durante loron tolu, hahú iha loron 9 to'o loron 11 fulan 6. Iha kompetisaun off-road ne'e partisipa husi kareta 38, kompostu husi kareta klase Mix Jiga 1, Jiga 2, 18, no kareta klase FFA 20, envolve mane no feto. Kompetisaun off-road ne'e envolve husi klase lokál, klase Mix Jiga 1, Jiga 2, 02, 500 cc, klase FFA Open 0,40 cc. Liuhusi kompetisaun off-road ne'e atu hametin liután lasu amizade entre nasaun Timor-Leste no Indonézia. Off-roader Grand Dragon Lotari Racing Team, Tony Lopes promete ba futuru Timor-Leste sei kontinua partisipa. Uluk nanain ha'u hakarak agradese ba Na'i Maromak ne'ebé fó saúde di'ak ba ita hotu, atu bele ohin loron ita mai partisipa iha eventu ida-ne'e atu selebra aniversáriu NTT, onra boot ida ita husi Timor-Leste ne'ebé maka reprezenta Timor-Leste ho Grand Dragon Lotaria hanesan ita-nia patrosinadór, no mós husi Banku BNCTL ne'ebé Banku Timor nian fó sira-nia apoiu tomak para ita bele mai kontribui ita-nia kontribuisaun ba selebra sira-nia aniversáriu ne'e. Haree kona-ba eventu ida-ne'e ita hotu-hotu hatene, iha ne'e ita hotu-hotu foin mak komesa hala'o eventu ida. Klaru ke iha buat barak mak sei tenke hadi'a, buat barak mak sei tenke halo di'ak liután, mas ba ha'u haree ne'e komesu ida di'ak. I importante ita mai partisipa iha ne'e ba kria lasu ida entre nasaun rua, hanesan ohin señór vise-administradór Soe hatete ona, ke importante ita labele haluha ke ita iha, mezmu ke ita iha bandeira diferente, maibé ita rai illa ida de'it, kultura mós hanesan, ita-nia mós ohin kontente, agradese ke ita sei kontinua mantein relasaun ne'ebé maka ita iha. Vise-Administradór Soe, Zoni Armi Konai, sente kontente tebes ho servisu hamutuk ida-ne'e, hein katak liuhusi eventu ne'e bele kria relasaun di'ak entre nasaun rua. Tim Dragon, kita juga minta, jikalau ada event otomotif seperti ini, sebenarnya kita tahu bahwa cukup aktif untuk tim Dragon melintas batas atau melintas perbatasan. Ini bukan sesuatu yang, ini sebuah, apa ya, mau kita katakan bahwa sebuah upaya ataupun perhatian besar, walaupun kita berpisah negara, tetapi kita masih ada bersama-sama terikat dalam sebuah, apa, cerita tentang adat istiadat ketimuran, dan saya senang sekali bahwa Pak Tony masih memperhatikan, walaupun sudah berpisah, tetapi Pak Tony dan teman-teman masih memperhatikan akan sebuah kemitraan besar yang perlu dibangun secara terus-menerus lewat event-event ini. Entretantu, manajer Grand Dragon Lotari Off-Road Racing Team, Edinho Moniz do Rego haktuir, molok partisipa iha kompetisaun ne'e, ekipa Timor-Leste halo preparasaun la to'o fulan ida. Badak de'it ami kuaze halo tiha preparasaun ba la to'o fulan ida. Ne'e difikuldade mak iha Timor-Leste rasik, ita nunka iha, nunka iha la, ita jarang iha be atividade off-road. Ne'e ami tenke ho esforsu rasik, tenke kria mós hanesan off-roader sira, ami tenke prepara sira mentál, sira-nia be kondisaun, ida-ne'e mak importante ba sira. Kompetisaun off-road ne'e hala'o durante loron tolu, hahú iha loron 9 fulan ne'e, no termina iha loron 11 fulan Dezembru ne'e. Enkuantu off-road Timor-Leste hetan apoiu husi patrosinadór rua, mak hanesan Grand Dragon Lotaria no Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste. David Gonçalves, GMN.